Woi, Bang, Pak, jatah bulanan. Bulanan apa ya? Setiap bulan. Nah, nggak tahu Bang, orang saya baru kan di sini jualannya. Pembayaran keamanan, Bang. Nggak ada. Nah, saya nggak tahu. Yang bener, Bang. Lah, orang baru di sini jualannya, ge, jualannya sepi. Abang kalau baru bilang. Lah, orang kan nggak tahu, Bang. Sikat bang. Lu gimana sih? Nah. Gua kebret juga lama-lama lu. Pokoknya gua harus dapetin si Malika nih. Bikin dipalak dari Basia. Ah, balas nih dia nih. Ah, 12 lah, supaya aja kali ya. Ah, gua rapi-rapi dulu ah, ntar gua balik lagi. Berapa bang? Bang, berapa ini? Apa-apa tadi ya? Lupa. Ini apa? Ayam 3. Ya. Terus nasinya 2. Ya. Sama ini nih, 1. 6. Ya. 3.000. Set lah. Malam sih. Ya udah gua kurangin jadi 2.500. 2.500. Ya udah. Gua rapi-rapi dulu ya. Ya. Baru gua kembali lagi. Udah ngutang. Kurangin ya, lagi. Ya, gua balik lagi. Iya. Rapi-rapi dulu ah. Nih, Cung. Lu mau tau nggak? Mau apa, Michael? Gue punya yang baru nih. Yang baru apaan sih? Ya mau tau nggak? Coba gue lihat. Jangan ah. Tadi nawarin gua. Nih, terus ini. Ntar dulu. Nih. Buset. Nih. Belum juga ngelihat gua. Ya Allah, Michael. Ceng dulu. Orang mah pesantren. Ih. Nonton kayak gituan. Nih. Sini napa deketan. What, kenceng tuh, Michael. Kenceng tuh mah. Ya. Lu kirim ke gua, kirim ya. Lu punya HP? Nggak punya sih. Goblok, minjem HP mama gua. Jantar ya. Nonton dulu bareng nih. Nah. Segitu ya, Mek. Diikat, Mek, diikat tuh. Ya. Keren nggak? Diikat, Mek. Coba yang lain, ganti lagi. Ntar dulu. Het, ini mah kurang, Mek. Udah, pusing gua aja liatnya. Coba sini gua lihat lagi. Ah, enggak. Ih. Enggak ada kopinya, males. Beli nih, Mek. Beli rokok sama kopi ya. Nah, biar lebih asik nontonnya nih. Nah. Buru. Buru, Mek. Ah, tungguin ya. Ya. Bentar dulu, Mek. Sini dulu. Apaan sih? Mana HP-nya sini? Iya. Tadi nggak pura-pura banget. Biar lama ya. Sama sarungnya sini, sarung. Lu mau kayak gua kemarin kali ya. Ih. Yang lama, Michael. Ya. Anjir. Apa si Michael? Apa ini? Aduh. Wow. Enak. Anjir, sedep nih. Woi, Bang, Pak, jatah bulanan. Bulanan apa ya? Setiap bulan. Nah, nggak tahu Bang, orang saya baru kan di sini jualannya. Pembayaran keamanan, Bang. Nggak ada. Masa nggak tahu? Yang bener, Bang. Lah, orang baru di sini jualannya, kayak jualannya sepi. Abang kalau baru bilang. Lah orang kan nggak tahu, Bang. Sikat, Bang, sikat, Bang. Lu gimana sih? Nah, Gua kebret juga lama-lama lu. Nemen lu. Orang baru nggak tahu apa-apa tuh, Bang. Kalau nggak dibilangin. Lu gimana sih lu? Gimana apanya, Bang? Gak eksekusi sih. Kelamaan ya? Iya, ya terus. Kepala lu. Tar dulu. Apa-apaan ini? Jatah bulanan. Ya orang saya orang baru, nggak mau bayar gimana? Orang nggak tahu. Kata gua kan tadi udah bilang. Nah iya, kadang kan ini belum ada panglaris, Bang. Belum ada panglaris gimana orang gua tadi lihat. Sepi lah, orang itu mah cuma ngadon minum doang. Kagak beli. Lah susi. Lu mau arabat lu, nemen lu. Nemen apa lagi, Bang? Nemen-nemen. Nemen apaan? Kan gua bilang jatah bulanan. Orang baru. Bang Jompli lagi ngapain di sini? Maliska Lagi ngapain sih? lagi bagi amal, bagi amal. Lagi sedekah. Lagi sedekah. Nyir, jelasin. Ya, lagi sedekah Bang Jompling punya rezeki. Lain kali Tapi harus kok bilang ya. Emosi-emosi gitu ya. Malika curiga deh. Hah? Ini kan baru. Nggak bilang-bilang. Ayo Bang, ke yang lain. Ngobrol gara-gara ada Malika ya. Lu sih juga. Lah Bang, tadi Bang Jompling ngapain kesini Bang? Malak tadi. Lah, malak? Iya. Kok bisa sih? Tahu. Ngomongnya jatah bulanan katanya. Kan saya di sini baru. Oh. Tapi ngomong-ngomong, Abang ngeliat yang rambutnya gondrong nggak? Oh, ada sih tadi makan di sini, tapi belum bayar dia. Lah? Ngomongnya mau balik lagi. Malu-maluin banget sih, tapi ngajakin nonton tapi belum bayar makan. Mari gue datang di sini nih. Jadi Itu dari mana? Enggak, tadi rapi-rapi dulu. Jadi Tapi katanya belum bayar loh tadi makan. Iya ya, lalu. Ih, Bang Jalu malu-maluin ih. Enggak, ini lupa doang. Ya, makasih ya. Kurang ini. Nah, gue lagi. Ya, utang mulu. Tadi kurang. Mana sih? Hat, Bang Jalu dari mana sih? Kok lama banget sih? Ya, tadi kan rapi-rapi dulu. Lah, kemana perginya si Picung nih? Wah, nggak beres nih, mah. Pasti itu, mah. Wah. Suara apa nih? Sisa-sisa kemarin kali ini mah gua kebayang-bayang mulu suaranya. Yakin banget gua mah, pasti gituan dia. Yakin bener gua mah. Udah nyampe Michael? Nah kan. Ini apa nih? Wah. Sarung Ya, bau lu banget ya. lagi. Apa Michael? Ah iya ah. Ih, ya apa sih? Ya. Nih, sarung lu nih. Bau banget, bau apa kali itu ah. Mana kopinya? Sama gua kan suruh beli kopi Michael sama rokok. Ada. Nggak ada, habis. Ih. Gua beliin rokok semua aja tuh. Ini dari mana? Belakang gua mah. Apain? Ih, sesuatu. Ah. Ih. Ah. Ya. Enggak. Ah iya. Wong gua dari belakang cuman kencing doang bentar, Michael. Ah. Iya kali. Ih. Bener lu ah. Sialan banget nih lah. Ada si Malika. Iya. Lu lagian. Kayaknya mau ikutan, Bang. Gua mau ikutan nonjok. Udah gua mau gabret sama gua. Iya. Coba kalau gua lihat ya, Bang. Lu akan nengok ke belakang kek apa kek. Ya ntar samperin lagi aja, Bang. Orang udah gua mau gabret. Gara-gara Malika apa pagi ini mah. Orang udah mau untung malah kagak. Iya, malah buntung ya. Iya. Duit malah dikasihin. Tekor asal nyohor. Itu sebenarnya kita mau kemana sih Bang Jalu? Mau nonton layar tancap. Di mana? Dari depan. Ih, kepala yang bisa ngepas banget ya. Udah kayak ada getaran bayi, Bang. Aduh, ini kepala gatal banget deh. Woi, Jalu sini dulu lu. Lah, ada lu, Bang. Itu kepala apa ronggos? Lu rambut gondrong kagak diurus. Kecoa. Batin, Bang. Ya udah, Jalu. Gua obatin lu. Ayo, Bang. Lu ikut gua. Ayo. Mau dibawa kemana gua? Udah ikut. Ya. Ayo jalu, ayo jalu. Gua mau nonton bang, nonton layar tancap. Udah, itu rambut udah kayak rongos ah. Yuk. Obatin dah. Ih, kok ini nggak jadi nonton sih? Korek-korek nih gimana kalau? Kagak ada, lu ada gak? Ada gua ke bawah. Oh, ada nih gua nih. Ih, Iya. kopinya nggak ada, Mek. Udah ngutang-ngutang dulu ke atuh. Udah lu jangan segala ngopi-ngopi. Beli kopinya, Meka. Nggak ada. Ngutang dulu atuh. 5 tuh atuh isep tuh. Bang, gua mau lagi nonton ini. Iya, mau diobatin juga itu. Biar Malika yang gua ngatasin. Kenapa sih? Gua atasin biar Malik. Goblok banget. Buset. Kenapa ini si Jalu? Kenapa Jalu? Enggak, ini malah gua kenapa nih? Ayo ronggos. Diam dulu, Mas. Diam dulu. Udah jongkok, mau siarin rambut lu. Borok kali Jalu. Lah iya, Buat gua tahu. apa? Banyak kutu tadi, kecoa apa segala. Tuh. Borok kali Jalu. Berobat apa? Enggak tahu ini. Buset. Abis lu ubun-ubun lu ntar digigitin. Buset, kecoa. Tadi kecoa dua di sono. Jalu. Lu lihat pakai mata. Ih, parah sini nih. Kenapa ya rambut gua Mikir ini ya? Jalu atuh. Otak atuh. Sampoan mas sampoan. Lu ada lihat, kebo bang, pakai keluar kebo mata. bang. Coba lihat bang. Baik, gua beli bang kebonya. Parah nih rambut gua. Masa iya gua harus gua botakin? Ih, geli gua melihatnya gitu. Kenapa? Gua Taman Marga Satwa kali ini mah. Taman bayang nih, itu ini paling. ada boroknya kagak? Ada boroknya kagak? Malika Nggak tapi tahu. doyan. Botakin Jalu. Udah, Mek. Sama si Pecung lu. Cariin obat. Kembang. Obat herbal. Hei, Mek. Kembang takoka. Oh. Iya, kalau nggak ada kembang goyang. Hei, Mek. Lu tahu? Nggak tahu gua apa. Jorok banget sih, Bang Jalu. Gak tahu sih kenapa ini rambut gua ya. Terus Jalu, terus. Keluarin tuh kebun binatang. Tapi ada buayanya. Rambut pak kebon. Normal. Lihat. Lu tadi doyan sama si Jalu. Habis kan gua bete, jadi gua terpaksa deh. Bang Jalu tadi ngajakin nonton layar tancap. Ini sama Udah tenang. Gua tahu kayak gini juga nggak bakalan mau. Udah tenang, Malika. Terus Udah ini tenang, gimana, pikir. Bang? Ini mah udah serahin dah sama gua. Gua tahu obatnya udah lagi nyuruh si Michael kan sama si Pecung berdua. Tunggu aja, tunggu kedatangannya dia. Geli banget itunya ih. Aduh. Oh, Jalu ada buayanya loh. Udah jalan nih. Gitu, gitu. Najis gua si Jalu. Bang tuh. Dapat dari mana? Hah? Tuh kebun RT Wawi. Botakin Jalu. Udah lu mah jangan banyak omong, Jalu. Ini kembang ini mah. Suruh dimakan aja bang itu bang daunnya. Jangan, ntar suruh diminum airnya. Tempatnya tuh, Bang. Mana, Bang? Ke. Kumpulin. Mek, tempat Mek. Cari. Ih, geli ah. Dari kapan sih begini Jalu? Di gimana ini nih? Ampun gak itu. Dipecek lagi. Udah jangan banyak Dipakein air nggak, omong. Bang? Itu pakai air nggak? Jangan banyak omong, Jalu. Diam lu mah. Jampe bang sekalian bang. Ini kenapa sih rambut gua ya? Udah yakin gua mah. Udah kayak ini ya. Tempat Satwa. satwa. Pahit gak itu bang? Yang namanya obat tuh pahit di mana-mana juga, Jalu. Gula yang manis mah Jalu. Ngotak atuh, Jalu. Gua juga manis. Ih, Bang Jalu malu-maluin Ya udah banget dah. sih. Gak apa-apa, yang penting mah ini rambut udah gak gatel lagi nih. Tahu gitu mah tadi malu. Kasih air, Bang, ya? Kol. Kasih air, Airnya. kol. Tadi kayaknya ada air deh di situ deh. Coba. Oh ini bang, nih bang. Ya, taruh sini sih atuh. Iya, Bang Jalu. Bang, rejeng, Bang. Buset, dukun. Cut, gurilem. Dagingnya pahit, tainya enak. Buset. Buset, sakti nih. Nah, gua rencong, Bang, ya, Bang. Nih Jalu minum. Mangap Jalu. Coba. Biar sembuh. Bismillah. Bismillah, Bang Jalu. Bismillahirrahmanirrahim. Pahit banget. Jalu. Ngapa dia? Batman. Batman. Mana Batman? Batman. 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 The Batman. Si Jalu kesurupan. Batman. Apa maling? Garing banget. Batman itu. Batman. Mana ini, Mek? Batman. Bener nggak itu jampinya? Jampe bener. Lu ngambil kembangnya bener apa kagak? Lah bener. Nah, Batman. Gimana ini? Batman lah, nah, Batman. Nih coba nih, emang coba Bang nih. Biar lu Cobain tahu kali ya. Iya, daun apa. Gua mau bener dah perasaan. Batman. Batman. Si Jalu kesurupan. Batman. Ih, Batman tuh. Kesurupan. Batman. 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 Aduh. Sudah Batman. Kayaknya kita salah ngambil kembangin Bang. Lu marah lu berdua. Lu gimana sih Bang Michael? Ih. Robin. Batman. Robin. Batman. Coba. Batman. Bener kan ini Michael, ntar gua ikut-ikutan lagi. Ah, kayaknya masih benar. Robin. Batman. coba Cung. No, Batman. No. Batman. No, Batman. Batman. Robin. Cung, lu ngapa Cung? Batman. Robin. Aduh, gua kenapa sih ya? Batman. Apa Cung? Cung. Batman. Gua jadi kayak Ah, Batman. Lah, Batman. parah banget Tinky Winky. Batman. Ada yang nggak benar ini Bang. Tinky Winky. Batman. Batman. Robin. Ngir, coba Ngir sama lu cobain nih, Ngir. Batman. Ntar kenapa-napa gua. Enggak. Pura-pura Jawab lu ya. Iya, emang baik dah. Gantian ya ntar. Iya. Robin. Batman. Tinky Winky. Batman. Robin. Batman. Plankton. Buset. Plankton. Ada di sini. Batman. Orang dalam laut plankton. Batman. Plankton. Batman. Tadi ngambil daun apaan sih, Michael? Batman. Nggak tahu. Kok ini jadi kayak gini semua sih? Itu plankton. Salah ngambil daun kayaknya. Batman. Plankton. Penasaran gua. Tinky Winky. Batman. Robin. The Batman. Plankton mana? Batman. Tepi mati. Batman. Plankton. Sugiono. Batman. Plankton. Batman. Plankton. Wah, ini mah ada yang nggak beres. Plankton jatuh. Kayaknya salah obat deh. Aduh, Head dah temen gue. Sugiono. Robin. Batman. Tinky Winky. Batman. Plankton. Itu plankton. Head deh, ini film apaan sih? Garing banget. Plankton. Kayak angin.